Sisini. Motamuti. Emne kok khai buji tongo na? Kok simi ta. Abo tei koi mas ni pore bini abo to birok se saiman sinai. Koi mas ni pore omo no khulokna rok rai tamo hini. Aina hamwi thang ang nukha le. Guwahati o kaisa twi nungmani Malwari kaisa. Bo khe bini khe yang twi nungmani ta. Abo khe ulo ulo twrwk twrwk khlainai motamuti. Ulo thik wngkha. Thangwi naimani pore khe khub kaham nugwi khe ta. Khulok yakung. Tini Rajen Para o chini takhuk Bijoy Debbarma no thangwi naikha. Belai kheno khairokma singsa bini totara twisi kaisa operation khaiwi ayang twi sas prosas mane hamar rohorwi tongjago. Sorkarni belai kheno bo chubachu nang tongo tabuk. Ang boni bagwino tini bono naimani pore chini ADC haphang to aswk khomota kwrwi hai phano je khomota tongmani bisingo kisa misa chubanai, tini kisa misa chubakha. Hingkai ang tini rajya sorkarno koina muchungo. Bo jehetu khoroksa madhyamik plak, emne khunju bo sorirok bebak kaham, bono kaham khai treatment khainani bagwi ebong treatment paimani pore bini bagwi kaisa kormo songsthanni bebostha khaina wngthung rajya sorkar. Ebong bini poribar belai kheno choliya. Jodi sorkar jodi chakri riya phano, ontoto kaisa bekar loan kaham khai riwi bo bachi thanani ekta bebostha khaina wngthung. Aboni bagwi ang rajya sorkarni thani kobokjak.